Hata marhitehite ende sian Buku Ende nomor 125, ayat 1 sahat tu ayat 3. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Gok asi ni roha ni Jahowa do tano on. Marhitehite hata ni Jahowa do manjadi angka langit. Marolopolop ma hamu ale angka partigor, mangasahon Jahowa, talup do marende angka na unjur marroha. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jesus, Tuhannami, na mandok mauliate do hami tu Ho, ala ditaluhon Ho do dosa dohot hamatean, marhitehite hamateanMi. Ala disondangi Ho tanomannami, asa mangpanghirimon hami na mangolu ala ni hamateanMi. Ndang pola be mabiar hami mida hamatean, ai Ho do uluannami, ruasMu do hami. Dipaunsat Ho do hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hangoluan. Antong, pargogoi ma hami mamuji dohot mangoloi Ho ariari, pasangaphon Ho di bagasan haporseaon na mangolu, paima sahat hami tu lambungMu. Amen. Hundul ma hamu. Tabege ma patik ni Debata, dienet sian Psalmen 32 ayat 11, songon on ma patikna. Marlas ni roha ma hamu mida Jahowa, jala marolopolop ma hamu ale angka partigor, jala marende ma sude hamu angka parsihohot marroha. Songon i ma patikna, antong rap mangido gogo ma hita mangulahon na hombar tu patik i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta na godang i di adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, parasi roha na sumurung, na pungu do hami di jolom martangiang tu Ho. Ndada mangasahon hatigorannami, na mangasahon asi ni roham na godang i do. Sai asi ma roham mida sandok bangsonami, sesa ma dosanami saluhutna, sai sungguli ma rohanami asa muba roha dohot pangalahonnami. Ala ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, Sipangolu hami. Amen. Tabege ma hata bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Parasi roha jala pardenggan basa do Jahowa, lambat tarrimas jala parasi roha godang. Ndang dibahen tu hita hombar tu angka dosanta, jala ndang dibaloshon tu hita hombar tu angka hajahatonta. Songon asi ni roha ni amama mida anakna, asi ni roha ni Jahowa di angka na mangkabiari Ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Hata ni Debata, turpuk di minggunta sadari on dienet sian Lukas 1 ayat 46 sahat tu 55. Lukas 1 ayat 46 sahat tu ayat 55. Tajaha ma marganti soring, songon on ma hatana. Gabe didok si Maria ma, dipatimbul rohangku do Tuhan i. Ai ditatap do haetehon ni naposona on. Parhatuaon ma ahu olat ni on marsundutsundut. Ai marsundutsundut do asi ni rohana mida angka na mangkabiari ibana. Angka na gogo i dipaijur do sian habangsanasida, dipabangkit do angka na metmet. Dipainuinu do Israel naposona i, marningot asi ni rohana i. Songon i ma hatana, martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, Ibana tubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andora so habuan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi baen Ibana, paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Kayak gimana? Kayak misalnya chamber singer gitu, chamber choir. Tapi cuma dua orang. Syalom. Hamuna dongan sahaporseaon di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, andorang so jinahahon ondolan ni tingting di hurianta di ari Minggu sadari on, atas goar ni parhalado HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, parjolo ma hupasahat hami hata horas-horas tu hita saluhutna, dohot tu angka dongan na on dope rap marsaor di parmingguon HKBP Yogyakarta sadari on. Hupasahat hami ma tabe di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, horas ma di hita saluhutna. Udut tusi, tabege ma ondolan ni tingting ni hurianta sadari on. Jala boi tajaha di papan pengumuman ni hurianta, manang marhite soft copy tingting di WA Group wilayah manang kategorial. Na parjolo, goar ni Minggu. Goar ni Minggunta sadari on i ma Minggu Misericordias Domini. Gok asi ni roha ni Jahowa do tano on. Topik, marlas ni roha di bagasan Jahowa. Pangkobasion. Parjamita, Amang Pendeta Timbul Hutahaean. Paragenda, Sintua Baldrik Siregar. Tingting, Sintua HR Tambunan. Angka petugas na asing boi ma tajaha di layar manang di papan pengumuman. Patoluhon, partangiangan wilayah di bagasan saminggu on. Ari Selasa, 21 April 2026, pukul 18, di wilayah tengah, di bagas ni keluarga Nyonya SS Silitonga, boru Simanjuntak, inganan di sekretariat. Selasa, 21 April 2026, pukul 18, wilayah selatan, di bagas keluarga KS Simbolon, Inang JN boru Simamora. Alamat, Perumahan Grand Permata Residen, Kavling J1, Jalan Imogiri Barat. Rabu, tanggal 22 April 2026, pukul 18, wilayah utara, di bagas ni keluarga Nyonya M Lumbantoruan boru Sitompul. Alamat, Jalan Damai Indah 111, RT 011, RW 030, Sinduharjo, Sleman. Rabu, 22 April 2026, pukul 19, di wilayah barat, di bagas ni keluarga JR Siahaan, Inang EA boru Gultom. Alamat, Perum Griya Alvita ED 12, Jalan Wates, kilometer 3,5, Kalibayam, Ngestiharjo, Kasihan, Bantul. Asa sude ma angka ruas, ama ina, lumobi seksi, mandohoti partangiangan hombar tu wilayahna be. Opat, ulaon ni kategorial, boi ma taparrohahon manang tajaha di papan pengumuman. Lima, partangiangan Pospel Kulon Progo. Ari Jumat, 24 April 2026, pukul 18, dipatupa do partangiangan Pospel Kulon Progo, i ma na manjabuhi keluarga JP Sitompul, Inang boru Pasaribu, maringanan di Jalan KRT Kertodiningrat, Karang Tengah Lor, Margosari, Kecamatan Pengasihan, Kabupaten Kulon Progo. Ria ma sude angka ruas na di Kulon Progo mandohoti partangiangan i. Paonomhon, ruas na imbaru. Mamungka sadari on, Minggu 19 April 2026, gabe ruas na imbaru HKBP Yogyakarta, i ma keluarga Herman Siagian, Rita Natalia boru Sirait, rap dohot tolu ianakhon nasida, na ro sian HKBP Barimbing, Resort Simaremare. Alamat nasida di Perum Setran Kavling 4, Sumberarum, Moduyan, Sleman, masuk wilayah barat. Nomor registrasi jemaat 40156. Anggiat ma gabe ruas na burju nasida jala dipargogoi Tuhanta. Hupangido hami ma tu ruas na imbaru asa jongjong ma di ingananna. Papituhon. Papituhon, manjangkon calon sintua. Hombar tu sermon ari Jumat, 17 April 2026, nunga dijangkon parhalado sahalak calon sintua, i ma Inang Elfrida boru Sirait, sian wilayah utara. Anggiat ma gabe parhalado na burju mangula di hurianta, jala dipatandahon di parmingguan di pukul 9 sadari on. Dung sidung manjaha tingting. Paualuhon, pelantikan panitia pesta hari-hari besar dan pengurus seksi periode 2026-2028. Sadari on, Minggu, 19 April 2026, pukul 9, dipatupa do, na parjolo, pelantikan panitia pesta hari-hari besar gerejawi, paduahon, pelantikan pengurus sude seksi naungan Dewan Koinonia, Marturia, Diakonia, periode tahun 2026-2028. Patoluhon, pengurus punguan Kor Ama, Kor Ina, Ina Hanna, dohot Ina Priskila, periode tahun 2026-2028. Asa sude angka panitia na dipillit mandohoti ulaon i. Pasiahon, partangiangan pelepasan manang kelulusan ianakhon SD, SMP, dohot SMA. Sadari on Minggu 19 April 2026, dung sidung simpul parmingguon pukul 9, dipatupa do partangiangan pelepasan ujian tu ianakhon kelas 6 SD, maringanan di ruang Nommensen, jala kelas 9 SMP, kelas 12 SMA manang SMK, maringanan di sekretariat. Asa ro ma angka ianakhonta rap dohot natorasna tu partangiangan i. 10, kegiatan parguru malua reguler. Hombar tu program parguru malua reguler, dipatupa do angka ulaon, i ma: na parjolo, retret sekaligus ujian tulis parguru malua, ari Jumat sahat ari Sabtu, tanggal 1, tanggal 2 Mei 2026, tu Tawangmangu, Karawang, Karanganyar, Jawa Tengah. Paduahon, ujian lisan rap hon natoras ari Sabtu, tanggal 9 Mei 2026, mamungka pukul 10 di gareja sekaligus gladi bersih. Patoluhon, malua di ari Minggu, 10 Mei 2026, di parmingguan pukul 9. 11, parheheon ama seresort HKBP Yogyakarta. Hombar tu program kerja sian rapat ari Kamis, 16 April 2026, dipatupa HKBP Yogyakarta na diwakilhon sian anggota saresort HKBP Yogyakarta, dipatupa do parheheon ama saresort Yogyakarta, i ma kerohanian, lomba CCA, lomba baca buku ende, dan vokal grup. Hari Sabtu, tanggal 4 Juli 2026. Olahraga, catur, tenis meja, dan badminton. Hari Selasa, tanggal 16 Juni 2026. Hiburan, masak ayam na pinadar, balon dangdut, tebak gambar. Dipatupa hari Sabtu tanggal 1 Agustus 2026. Manguduti ma muse pesta puncak parheheon dipatupa ari Minggu, tanggal 2 Agustus 2026. Pasingkophon informasi dipasahat ma di rapat selanjutna. 12, manghobasi di gereja GKPO Lanud Adisutjipto. Sadari on 19 April 2026, hombar tu jadwal tahunan parhobas di Gereja GKPO Lanud Adisutjipto, sian HKBP, i ma Pendeta Ucok Fernando Hutasoit. Tatangiangkon ma asa denggan mardalan sude angka panghobasion i. 13, undangan seminar teologi dan isu-isu aktual 2026. Dipatupa Universitas Kristen Duta Wacana, Fakultas Teologi do seminar teologi dan isu-isu aktual manang Setia 2026, ari Senin tanggal 5, tanggal 11, 18, dohot 25 Mei 2026, pukul 16 sahat tu pukul 18, di ruang seminar Pendeta Dr. Rudi Budiman, Gedung Lama lantai 3 UKDW. Dipangido ma tu angka ruas na naeng mandohoti seminar i asa mendaftar hombar tu syarat na adong. Asa tumangkas, boi ma dijaha di papan pengumuman ni hurianta. 14, parsagian wilayah laho paturehon manang paulihon taman, boi ma tajaha di papan pengumuman. 15, sumbangan inventaris huria. Dijalo hurianta do sumbangan sian NN, i ma kertas HVS ukuran folio, godangna 13 rim, i ma na laho dipargunahon di kantor tata usaha gereja. Paduahon, sian Nyonya Sintua DGB Sidabutar Dewi Lusiana boru Tampubolon, i ma sada unit tempat tidur pasien dohot tolu set angklung laho parguruhon di ruang kesehatan dohot musik. Mauliate ma tu keluarga na mangalehon di bagasan las ni roha. 16, QRIS. Dipatupa hurianta do QRIS BRI dohot QRIS BNI. 17, panitia pembangunan. Boi ma tajaha di papan pengumuman. Saldo per tanggal 19 April 2026, 65.736.369 rupiah. 18, mangalului pangajari tu guru sikola minggu, bajar-bajar manang remaja, multimedia, song leader, tim musik dohot operator sound. Pinangido ma tu ruas na ungkap rohana laho mangurupi panghobasion di huria i, asa parsidohot mamelehon dirina laho pauliulihon angka na ringkot hombar tu talentana be, asa mandaftar ma tu sintua manang tu sekretariat ni hurianta. 19, pasahathon selamat ulang tahun, ari hatutubu dohot pardongansaripeon. Saluhut parhalado dohot ruas ni huria, pasahathon selamat ulang tahun ma tu ruas na mangolophon ari hatutubu dohot na hot ripe di bagasan tanggal 19 April 2026. Hata ni Debata tu na berulang tahun manang na mangolophon hari hatutubu dohot perkawinan, dibuat ma sian Psalmen 64 ayat 11. Marlas ni roha ma ianggo partigor i mangasahon Jahowa, jala marhaposan tu Ibana, jala mamujimuji ma sude na tigor roha i. 20, ruas na marsahit di rumah sakit dohot na gale pamatangna di bagasna. Tatangiangkon ma angka donganta na marsahit di rumah sakit, suang songon i dohot na di bagasan ganup ingananna. Sai tibu ma malum jala hipas dipargogoi dohot dipasupasu Tuhanta. 21, bunga di langgatan. Bunga langgatan di parmingguon sadari on, 19 April 2026. I ma sian keluarga YML Simorangkir, inang boru Sitinjak. Mauliate ma di keluarga, jala sai ditambai Tuhanta ma pasupasuna tu nasida. Taon 2026 nunga tarpasiat. Di angka ruas na naeng manumbang bunga di langgatan, boi ma mangisi di taon 2027, asa menghubungi tu inang sintua Doktoranda boru Nadeak. 22 Bibel sijahaon di bagasan saminggu on, boi ma taparrohahon di layar infokus manang tajaha di papan pengumuman. Jadwal harentaon ni hurianta di parminggu on, boi ma tajaha di papan pengumuman. Parhepengon ni hurianta, boi ma tajaha manang taparrohahon di papan pengumuman. Songon i ma tingting di bagasan minggunta sadari on, horas ma di hita saluhutna. Talehon ma tingki laho perkenalan tu calon sintua. Nyonya Simanjuntak tuh, Nyonya Simanjuntak kan suaminya. Mik, mik, mik. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Parjolo mandok mauliate do hami hita sude tu Amanta pardenggan basa i, siala dilehon dope di hita sadari on hahipason boi rap marpungu maribadah di hurianta on. Dison amang inang dohot naposo bulung, hami jongjong naeng patandahon diri nami ma. Ia au amang, na margoar ma Elfrida boru Sirait, na dialap ni J. Simanjuntak. Dipasupasu Tuhanta do di hami tolu dakdanak, sada ma i baoa, dua ma i boru. Maringanan ma hami di Jalan Damai, Dusun Jaban, Sinduharjo, Ngaglik, Sleman. Masuk ma hami tu wilayah utara. Dison amang inang dohot naposo bulung, hami mangido tangiang dohot dukungan, asa sai anggiat ma hami boi melayani dohot denggan di hurianta on nang di jolo ni Tuhan. Botima, mauliate, horas. Horas. Tauduti ma muse pelantikan panitia. Dipasahat ma tu amang pendeta. Andorang Andorang so dimulai, marende hita nomor 435. Di hamu amanami, inanami naposo bulung, dapot ma tingkina nuaeng patupaon ni hurianta ma pelantikan. Na parjolo ma i pelantikan panitia pesta hari-hari besar gerejawi di tonga-tonga ni hurianta. Na paduahon ma i pelantikan ganup seksi-seksi di tonga-tonga ni hurianta naungan ni Dewan Koinonia, Dewan Marturia, songon i nang Dewan Diakonia. Na patoluhon ma i sekaligus do dilantik di tonga-tonga ni parmingguanta on angka pengurus-pengurus punguan koor na adong di tonga-tonga ni hurianta. Alani i porlu adong sipasahatonnami tu sude angka amanami dohot inanami naung pinabangkit di tonga-tonga ni hurianta. Ro do hamu annon tu jolo. Ndang apala sude ingkon maju tu jolo, ala marnida ingananta. Alai diaturhon sekretaris ni hurianta ma annon ise ma na di jolo, ise ma na hita jongjong di hundulanta. Na patoluhon i ma sude angka na dilantik jongjong mandompakkon langgatan parjamitaan. Aha do lapatan ni i? Hami penabalan pandita dohot sude angka penabalan-penabalan na sintuanta mandompakkon langgatan parjamitaan. Paboahon na jongjong do sude angka na dilantik di adopan ni Debata. Udutna, paboahon ulaon ni Debata do na naeng siulaon nasida. Na parpudi, pelayanan do na naeng pinamasa disi. Alani i haunduhon tu Debata ma, asa sude angka tugas dohot tanggung jawab naung pinasahat ni hurianta, baik itu panitia pesta, baik itu seksi-seksi, songon i nang angka pengurus koor-koor, gabe peleanta ma i tu Debata. Uap na hushus ma i tapasahat tu Tuhanta, gabe las ni roha nang di hita. Alani i pinasahat ma tu sekretaris ni hurianta laho manjahahon goar-goar ni sude angka panitia pesta. Damang dainang, andorang so hujaha hami surat haputusan ni angka panitia dohot pengurus, hombar tu haputusan ni sermon parhalado dohot efektivitas tempat dohot waktu, songon on ma partordingna. Sejak dibacakan nanti nama-nama pengurus atau panitia, langsung maju ke depan menghadap ke mimbar. Adapun yang maju ke depan adalah hanya ketua, sekretaris, bendahara, dan koordinator seksi. Nanti kami bacakan yang urutan paling atas sebagai koordinator. Selain itu, seluruh panitia atau pengurus berdiri di tempatnya masing-masing. Dan terakhir, surat keputusan nanti diberikan hanya satu saja secara simbolis kepada yang mewakili. Kami lanjutkan. Surat keputusan nomor 01 dan seterusnya tahun 2026 tentang Panitia Pesta Hari-Hari Besar Gerejawi tahun 2026. Pendeta HKBP Resort Yogyakarta menimbang bahwa dalam rangka kelancaran dan terkoordinasinya pelaksanaan perayaan hari-hari besar gerejawi, maka perlu dibentuk panitia pesta hari-hari besar gerejawi dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat dan menetapkan panitia pesta hari-hari besar gerejawi tahun 2026 sebagaimana nama-namanya terlampir dalam surat keputusan ini, kedua, dan seterusnya, ditetapkan di Yogyakarta pada tanggal 19 April 2026. Pendeta HKBP Resort Yogyakarta, Pendeta Timbul Hutahaean, S.Th., M.M., ditandatangani. Lampiran surat keputusan panitia pesta hari-hari besar tahun 2026. Ketua, D.D.H. Simanjuntak, Wakil Ketua, Sintua P.J. Sinaga, Sekretaris B. Nainggolan, Bendahara Nyonya Simamora boru Sagala. Kami undang langsung ke depan untuk ketua, sekretaris, dan bendahara. Seksi-seksi, seksi acara, B. Sagala, koordinator, Sintua H.S.L. Simamora, seksi dokumentasi, Firmando Tambunan, koordinator, Brooklyn Hutagaol, seksi perlengkapan, dekorasi, musik, M. Turnip, koordinator, S.A. Sihaloho, S.J.S. Silalahi, K.S. Simbolon, R.O.H. Sidabutar, tim, maaf, seksi usaha dana dan lelang, Sintua Agatha C.H. boru Manullang, koordinator, Sintua H. Tambunan, Nyonya Sinaga boru Hutapea, dan T. Sagala. Seksi keamanan, F.A. Tambun, koordinator, L. Sijabat, S. Nainggolan. Seksi konsumsi, Sintua Rosana E. boru Siahaan, koordinator, Nyonya Sipahutar boru Sidauruk, Nyonya Turnip boru Haloho, Nyonya Tambunan boru Sitompul, Nyonya Sagala boru Simalango, Nyonya Sijabat boru Sinurat, Nyonya Butarbutar boru Sijabat, Nyonya Sinaga boru Purba. Ditetapkan di Yogyakarta pada tanggal 19 April 2026, Pendeta HKBP Resort Yogyakarta, Pendeta Timbul Hutahaean, S.Th., M.M., ditandatangani. Hujou hami ma tu jolo angka ketua, nangkin sekretaris, bendahara, songon i dohot koordinator seksi. Jala laos jongjong ma di ingananna be angka koordinator naung hujahahon hami. Ro ma hamu tu jolo. Ketua Amang D.D.H. Simanjuntak, Wakil Ketua Sintua P.J. Sinaga, Sekretaris B. Nainggolan, Bendahara Inang Simamora boru Sagala. Tu jolo ma hamu. Koordinator seksi Amang B. Sagala, seksi acara, seksi dokumentasi Firmando Tambunan, seksi perlengkapan M. Turnip, seksi usaha dana dan lelang Sintua Agatha boru Manullang, seksi keamanan F.A. Tambun, seksi konsumsi Sintua Rosana boru Siahaan. Menghadap ke mimbar. Mauliate ma di Tuhanta, tapatupa ma pelantikan di hamu amanami dohot inanami na jongjong mandompakkon langgatan parjamitaan. Songon naung hupandar hami, ulaon on ulaon na sian Tuhanta do. Alani di bagasan unduk dohot serep ni roha ma, nasa tondi ma hita mangulahon angka ulaon na pinasahat ni Tuhanta baen sangap di goarna. Hulantik hami ma hamu songon panitia pesta gerejawi di hurianta HKBP Yogyakarta, mangasahon goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Amen. Mauliate ma di hita, hundul ma panitia pesta hari-hari besar. Tauduti ma tu pelantikan na mangihut. Tauduti ma muse tu pelantikan pengurus seksi-seksi di Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dohot Dewan Diakonia. On pe sarupa ma amang inang, angka BPH ma na jongjong ro tu jolo menghadap mimbar, i ma ketua, sekretaris, bendahara. Angka anggota dohot na asing jongjong di ingananna be ma. Surat Keputusan nomor 02 dan seterusnya tahun 2026 tentang pengurus seksi-seksi di Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dan Dewan Diakonia HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, periode tahun 2026 sampai 2028. Pendeta HKBP Resort Yogyakarta menimbang bahwa dengan terpilihnya pengurus seksi-seksi yang baru di Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia HKBP Yogyakarta periode tahun 2026-2028, sehingga perlu ditetapkan melalui surat keputusan Pendeta HKBP Resort Yogyakarta dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memutuskan, menetapkan, mengangkat dan menetapkan pengurus seksi-seksi se-Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dan Dewan Diakonia HKBP Yogyakarta periode tahun 2026-2028, sebagaimana nama-namanya terlampir dalam surat keputusan ini, dan seterusnya ditetapkan di Yogyakarta pada tanggal 19 April 2026, Pendeta HKBP Resort Yogyakarta, Pendeta Timbul Hutahaean, S.Th., M.M., ditandatangani. Lampiran surat keputusan. Pertama, Dewan Koinonia, Seksi Sekolah Minggu, Ketua, Nyonya P.Y. Paget boru Lumbantoruan, Sekretaris, Nyonya Citra boru Simanjuntak, Bendahara, Nyonya Oktavianti boru Sitompul, Anggota, Nyonya Cicik Sarjiati boru Lubis, Nyonya Elfrida boru Sirait. Guru Sekolah Minggu, Ketua, Indah Simamora, Sekretaris, Goklas Sihombing, Bendahara, Naomi Nababan, Koordinator Pengajaran, Angelin Ara, Koordinator Kreativitas, Angeli Hutahaean, Koordinator Pemerhati, Yohana Purba, Koordinator Musik, Naomi Uli Siahaan. Seksi Remaja, Ketua, Jonathan Tambunan, Sekretaris, Lovel Sinaga, Bendahara, Melodi Hutagaol. Pendamping Remaja, Ketua, Aurel Octavia Beroulina boru Panjaitan, Sekretaris, Daniela Sinar Sejuk Sari Rejeki boru Silitonga, Bendahara, Agatha Malau, Anggota, Nyonya Resti Orina boru Sinamo, Isa Asnawanti Manalu, Rahel boru Rajagukguk, Bella boru Simanjuntak, Nyonya Leoni Marlina boru Sipayung, Nyonya Maria boru Sihaloho, Nyonya Lisbeth boru Marpaung, Nyonya Betty Pesta Natalina boru Simangunsong, Elfronjo Janes A. Panggabean, Andreas Firmando Tambunan. Seksi Pemuda Naposo, Ketua, Immanuel Ambarita, Wakil Ketua, Mikael Jodi Sidauruk, Sekretaris, Rahelin Yesalika Sihotang, Bendahara, Jelika Kristiani Sihaloho, Anggota, Jojo Silitonga, Serli boru Sitorus, Chelsea boru Sinaga. Seksi Parompuan, Ketua, Nyonya Lam Tumiar Hernita boru Purba, Sekretaris, Nyonya Feni boru Panggabean, Bendahara, Nyonya Mai Derita boru Silitonga, Anggota, Koordinator Bidang Sosial Nyonya R. Lisbeth boru Marpaung, Koordinator Bidang Kerohanian Nyonya Evi I. boru Siahaan, Koordinator Bidang Ekonomi Kreatif Nyonya Maria boru Sihaloho, Koordinator Bidang Pendidikan Anak garis miring HAM Nyonya Betty Pesta Natalina boru Simangunsong, Koordinator Bidang Digital Nyonya Nelsi Dawati boru Sihaloho. Seksi Bapa, Ama. Ketua H.H. Situmorang, Sekretaris M.A.P. Sianturi, Bendahara T. Simarmata, anggota B.P. Sianturi, J. Simanjuntak, S. Silalahi, J. Hutajulu. Seksi Lansia, Ketua W.P. Sitorus, Wakil Ketua Sintua Meliana boru Manullang, Emeritus, Sekretaris Sintua Rosdiana boru Hutabarat, Emeritus, Bendahara Nyonya Rita Nurhalima boru Aritonang. Dewan Marturia, Seksi Musik dan Multimedia, Ketua Sintua Rosana E. boru Siahaan, Sekretaris Angela boru Sihaloho, Bendahara Eklesia boru Aritonang, Koordinator Song Leader Luki boru Lubis, Koordinator Musik Nyonya Nancy Josefuli Situmeang, Koordinator Multimedia dan Sound Korin boru Hutahaean. Seksi Pekabaran Injil, Ketua Calon Sintua C.H.T. Simanjuntak, Sekretaris Sintua H.S.L. Simamora, Bendahara Sintua Risma A. boru Simanjuntak, M.T. Emeritus, anggota H.H. Situmorang, R. Panggabean, B. Sagala, Nyonya Evi Joyce Simanjuntak. Dewan Diakonia, Seksi Diakonia Sosial, Ketua Nyonya Restiorina boru Sinamo, Sekretaris Nyonya Sonya R.I. boru Hutabarat, Bendahara Nyonya Cici Sarjiati boru Lubis, anggota Nyonya Nurhaida boru Lumban Tobing, Nyonya Reni boru Sibarani, Nyonya Ika Tavianawati boru Hutahaean. Seksi Kesehatan, Ketua Nyonya Dewi Lusiana boru Tampubolon. Seksi Kemasyarakatan, Ketua Nyonya Melvawati boru Pangaribuan. Seksi Pendidikan, Ketua Nyonya Rosemary boru Simbolon, anggota Nyonya Masrida boru Sinaga, Dokter Reynold Hamonangan Simatupang. Ditetapkan di Yogyakarta pada tanggal 19 April 2026, Pendeta HKBP Resort Yogyakarta, Pendeta Timbul Hutahaean, S.Th., M.M., ditandatangani. Di hamu amanami dohot inanami, anggi ibotonami sian mulai sikola minggu, remaja dohot naposo. Jongjong nuaeng di hamu ruas ni hurianta, tarjou hamu gabe parhobas di tongatonga ni hurianta mangurupi hami, mangurupi parhalado ni hurianta. Ala ni i rajumanmuna ma na jongjong do hamu di jolo ni Debata. Dijalo hamu nuaeng ulaon na sian Debata. Ala ni i jalo hamu ma di bagasan haporseaonmuna. Mangula ma hita hombar tu tugas dohot tanggung jawab na pinasahat nuaeng tu hita, bahen sangap di goarna. Antong hulantik ma hamu sude angka seksi-seksi, naungan Dewan Koinonia, Marturia dohot Diakonia untuk periodisasi 2026 sahat tu 2028. Di bagasan goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Amin. Sada ma hupasahat hami songon simbolis, SK on dapot do annon sude. Alai unang pola songon na mangkapian hamu tu ise do naeng dipasahat pandita. Huparatehon hami ma na agak marjas ma halakna. Ndang pola berlebihan marate, jala nga tar marumur umurna. Ate da. Naung hujalang hami ma sude ate, nang na jongjong di ingananta be, horas ma di hita, hundul ma muse hita di hundulanta. Tauduti ma partordingna tu panitia pengurus koor, songon on ma. Holan ketua nama ro tu jolo, sekretaris dohot bendahara jongjong ma di ingananna be. Surat Keputusan nomor 03 dan seterusnya tahun 2026 tentang punguan koor di HKBP Resort Yogyakarta periode tahun 2026 sampai 2028. Pendeta HKBP Resort Yogyakarta menimbang bahwa dengan terpilihnya pengurus yang baru di Punguan Koor HKBP Yogyakarta periode tahun 2026 sampai 2028, sehingga perlu ditetapkan melalui Surat Keputusan Pendeta HKBP Resort Yogyakarta dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memutuskan, menetapkan. Pertama, mengangkat dan menetapkan pengurus seksi-seksi Punguan Koor Ama, Punguan Koor Ina Kamis, Punguan Koor Ina Hana, dan Punguan Koor Ina Priskila HKBP Yogyakarta periode tahun 2026 sampai 2028, sebagaimana nama-namanya terlampir dalam surat keputusan ini dan seterusnya. Ditetapkan di Yogyakarta pada tanggal 19 April 2026, Pendeta HKBP Resort Yogyakarta, Pendeta Timbul Hutahaean, S.Th., M.M., ditandatangani. Lampiran surat keputusan. Pertama, Punguan Koor Ama, Ketua G. Siregar, Sekretaris R.H. Pakpahan, Bendahara B. Sagala. Punguan Koor Ina, Ketua Nyonya Sepa Lusiana boru Hutagaol, Sekretaris Nyonya Leoni Marlina boru Sipayung, Bendahara Nyonya Lamiara boru Tambunan. Punguan Koor Ina Hana, Ketua Sintua Dorta M.S. boru Siagian, Sekretaris Nyonya Melpawati boru Pangaribuan, Bendahara Nyonya Anita Lusia boru Pardede. Punguan Koor Ina Priskila, Ketua Nyonya Ane boru Siagian, Sekretaris Nyonya Erna U. boru Simarmata, Bendahara Nyonya Sonya boru Siregar. Ditetapkan di Yogyakarta tanggal 19 April 2026, Pendeta Resort HKBP Resort Yogyakarta, Pendeta Timbul Hutahaean, S.Th., M.M., ditandatangani. Ina Hana nggak itu? Ketua Punguan Ina Priskila. Sudah, Ina. Ina Hana, Inang Sintua Dorta boru Siagian. Oh. Ya, lanjut, Ama. Sorry, ate. Di hamu amanami, inanami, jongjong nuaeng hamu mandompakkon langgatan parjamitaan. Rajumanmuna ma di bagasan tondi nang haporseaonmuna, na mangadup tu Tuhanta do hamu. Parsidohot hamu dilantik di tonga-tonga ni parmingguanta. Paboahon angka ulaonmuna di tonga-tonga ni punguan koor pe, ingkon rajumanmuna do i songon ulaon na pinasahat ni Tuhanta. Beta-beta hamu ma angka donganta, asa asi rohana, asi roha ni Tuhanta, tumorop angka ama, angka ina, Priskila nang Ina Hana, mandohoti angka ulaon i. Jala ala jongjong hamu di adopan ni Tuhanta, tapataridahon ma pardompahanta nang di tonga-tonga ni partangianganta. Ala nunga masuk hamu nuaeng gabe parhobas di tonga-tonga ni hurianta. Hulantik hami ma hamu sude angka na jongjong di jolo dohot na jongjong di ingananta be, di bagasan goar ni Debata Ama, Anak nang Tondi Parbadia. Amen. Simbolis ma tong SK on hupasahat hami, Angke amang dohot hamu inang, molo pe hupillit na marjas, ndang pola na markabaya, so tung mangkurangi di bagasan rohamuna. Mauliate ma di Tuhanta, hundul ma hita kembali tu hundulanta. Tauduti ma parmingguonta, marende ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Barita na uli jamita di minggunta sadari on, i ma na tarsurat di Habakuk, Habakuk bindu 3, mamungka ma i sian ayat 10 ro di ayat 19, tapaihutihut ma di bagasan rohanta. Diida angka dolok i ma ho, gabe raion mangalantap ma aek na sumar, dipangiar lung soarana dompak ginjang, dipaherbang tanganna. Mataniari dohot bulan togang di hajongjonganna, dibahen sondang ni sumbiam, angka na pasebut dibahen parsiksak ni angka hujurmu. Dilangkai ho do tano i di bagasan rimasmu, di bagasan parpiar ni murukmu, diluntang ho angka bangso parbegu. Nunga borhat ho mambahen hatuaon ni bangsom, mambahen hatuaon ni na miniahanmi, dirosahi ho do ulu sian jabu ni parjahat, dipatedek ho do ojahan sahat ro di rungkung, ditullang ho do marhitehite giringanna sandiri ulu ni partogina, angka na dorongdorong songon habahaba paserak ahu, angka na marolopolop songon na laho manganhon halak na dangol di sihabunian. Dibolus ho do laut i marhite sian angka hodam, ditondong ho do galumbang ni torop angka aek magodang na gunsang. Nunga hubege baritana, jadi dibaling do butuhangku, angka hitir bibirhu dibahen soara i. Ro do tahe habusuhon tu bagasan holiholingku, jala mardugu ulu ni tontu, asa hupahohom ahu di ari hagogotan, molo martahop dompak bangso i na mangarupa nasida. Ai ndang martumbur disi hau antajau, jala ndang marparbue angka hau anggur. Lambang do bunga ni hau jetun, jala ndang dapot sipanganon sian angka hauma. Rasip do angka birubiru sian balian, jala ndang adong be jonggi di bagasan bara. Alai anggo ahu, marolopolop ma ahu di bagasan Jahowa, mariaia ahu mida Debata di hatuaonku. Jahowa Tuhan i do hagogoonku, jala dibahen Ibana do pathu tudoshon ursatini, jala toguonna do ahu dumege angka dolokdolokku, i ma di pande ende mardongan parhinaloan. I ma sahatna. Horas ma di hita saluhutna. Angka amanami dohot inanami, mansai godang angka pemahaman-pemahaman teologis na boi taputihi sian bagasan turpuk on. Di sada ayat boi tolu bahkan opat. Jadi molo sanga opat di sada perikop, dihali sia ayat, 4 kali 9, berarti hera 36 topik ma on. Huparatetehon nangkin jom, sudah memakan waktu setengah jam do nangkin sude angka pelantikanta i. Alani i, sai asi ma roha ni Tuhanta, ndang marganjang-ganjang jamita on, ganjang ndang tuk, jempek maralit-alit, da. Hupadathon hami ma annon angka na naeng sipasahaton marhite-hite barita na uli. Amanami dohot inanami, sude do hita hea mangadopi na nidokna dinamika kehidupan. Tidak ada kehidupan ini terus kita senang. Las rohanta, ndang adong, tung ise halakna. Harus disi sorang hita, seorang anak, supaya dia sehat, bisa dia bertumbuh, ingkon tangis do ibana. Jala di penghujung ni ngolunta, ingkon tangis do halak na jonok dohot hita. Artinya dimulai dengan tangis dan diakhiri dengan tangis. Ndang adong ngolunta di hasiangan on marolopolop dia torus, las rohanta torus. Manang na adong pe rupani halak na mangaku, "Ih, kok dipaksa Amang Pendeta ini? Kalau aku nggak pernah aku susah hidupku," ninna. Ba urusanna ma i sia te. Ndang pola ingkon paksahononta i. Jujur aja, ito, aku nggak pernah aku hidupku susah, senang aku terus, inna. Jangan dipaksa dong, saya harus dikatakan susah, inna, ba urusanna ma i. Ate, molo tung adong pe halak mandok, "Aku nggak pernah susah," inna, cukup ma tadok songon dia, holan songon i pe ita. Nah. Oh, nggak pernah susah ya? Holan songon i pe tong, ate. Angka ama pe, bah, songon na dipaksa pandita on ingkon hea iba susah. Molo ndang hea iba susah, boha roha, inna tong. Oh, ndang hea susah ala amang, ndang hea amang. Holan songon i. Nggak pola, ndang pola ingkon tegang urat hita. Boasa? Mengapa? Pertanyaannya mengapa? Tidak ada orang yang susah terus di tonga-tonga ni hasiangan on. Karena dunia ini bukanlah neraka. Tidak ada orang senang terus. Di tonga-tonga ni pardalananna, dia tidak pernah susah, las rohana terus. Tidak mungkin. Karena apa? Karena dunia ini bukanlah apa? Surga. I do umbahen introduce nangkin pengantarna dinamika kehidupan kita. Bahkan jalan pe, ndang adong jalan terus mulus. Sipata ingkon adong do adopanta kerikil-kerikil kecil. Marnangkok tuat do hita sipata mardalan. Sipata ingkon putar ke kiri, putar ke kanan. Ndang adong lempang sude ngolunta on. Manang na aha pe tapingkiri. Alai adong do na naeng siidaonta sian bagasan turpuk on. Ada pengalaman seorang hamba Tuhan na margoar Habakuk, na boi tatiru sian tonga-tonga ni ngoluna mangadopi pergumulan sampe angka hitir nama patna, jantungna malobok-lobok, gale nang pamatangna, hera gemetar nama sude sekujur tubuhnya. Ndang binoto hea taadopi songon i. Molo hea adong taadopi angka amang dohot hamu inang, anggi ibotonami naposo bulung, pernah kita menghadapi gentar, kengerian yang luar biasa, sampai dengkul ini lemas. Sekujur tubuh ini betul-betul tidak berdaya. Jantung itu malobok-lobok. Di tingki taadopi songon i, ketika kita menghadapi seperti itu, apa yang kita lakukan? Adong teori-teori mandok, ketika kita menghadapi goncangan yang begitu luar biasa, tariklah napas itu 10 kali katanya. Sai adong do i. 10. Sembilan, satu, sada. Satu. Tarik napas cepat tiga kali. Ninna, adong do halak songon i. I do kan? Adong do halak mencoba untuk mengalihkan pikirannya. Mengalihkan pikirannya. Adong do halak mencoba untuk apa, di tingki diadopi ibana songon i, ingkon healing-healing ibana. Aha do healing-healing? Mardalani ibana, ya, membuang beban pikiranna. Na hurang denggan, molo laho do ibana minum-minum. Ya, molo minum-minum, akhirna minum-minum dison, taantusi ma, kalau minum bandrek susu amang pendeta, ndang tong songon i ate. Nga taantusi ma molo lagi mengalami pergumulan hidup, laho ibana minum-minum, akhirna, na so itanda hamu do ise ahu, bah, ho pe ndang itanda ho ise ho. Misalna, nang songon i ate. Adong do halak sampe mengakhiri hidupnya dengan, ya, unang ma songon i. Nah, di tingki taadopi angka sisongon i, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara yang terkasih, ketika kita menghadapi seperti itu, ingkon berengonta ma kualitas haporseaonta. Kalau orang-orang yang dekat dengan Tuhan, yang percaya dengan Tuhan, dengan yang tidak percaya kepada Tuhan akan berbeda. Dison do boi ujionta. Kalau lagi keadaan tenang-tenang seperti ini, nggak nampak itu. Ndang tarida i. Tolong diklik dulu tim slider ayat yang ke-17 dalam berbahasa Indonesia. Asa taparate-atehon jo. Apa dikatakan di situ? Ayat yang ke-17. Sekalipun pohon ara tidak berbunga. Karejomi inang ndang marparbue. Usahamu itu amang ndang marparbue. Kerja kerasmu itu amang inang tidak menghasilkan buah. Sekalipun pohon ara tidak berbunga, pohon anggur tidak berbuah, hasil pohon zaitun mengecewakan, semua yang dilakukan itu mengecewakan, tidak ada harapan lagi, tidak ada masa depan lagi, apalagi hari ini. Tidak ada. Simpanan selama ini habis lenyap. Pohon zaitun mengecewakan. Sekalipun ladang-ladang tidak menghasilkan. Selanjutnya, aha do dibaen si? Bahan makanan, ndang adong be. Nggak ada lagi harapan kehidupan ini. Ladang tidak menghasilkan bahan makanan. Apa yang mau kita harapkan ini? Kambing domba terhalau dari kundungan. Sian kambing domba pe ndang boi. Yang enak itu kambing dombanya banyak, bahkan kambing domba datang sendiri untuk dibikin jadi sate. Mbe, enak. Kalau itu enak, kita senang kita kan. Banyak hasilnya gitu. Ya jadikan aku sate katanya. Dan tidak ada lembu sapi dalam kandang, habis sudah. Ya. Mungkin selama ini kita punya simpanan. Ini tidak berhasil. Kan masih ada simpanan, Bapak Pendeta. Simpanan pun habis. Di kondisi sisongon i, boha do hita? Itu yang perlu kita perhatikan. Di tengah-tengah kondisi seperti itu, apakah kita di tengah-tengah kondisi seperti itu, apakah kita percaya kepada Tuhan atau percaya kepada simpanan kita? Lumbung-lumbung kita yang tersimpan di bank sana. Porsea dope hita tu Tuhan? Manang drop haporseaonta, jatuh, tumbang kita. Tetapi Habakuk memperlihatkan kualitas yang luar biasa. Nang pe di mulana i mangalualu ibana, menjerit, gentar, lututnya bergetar, goyang galenang hadirionna. Alai puncak ni sude kondisi na diadopan ni ibana. Apa dikatakan? Tolong ayat 18. Apa dikatakan dalam ayat 18? Supaya kita bisa melihat bagaimana Habakuk ini. Tiruan apa yang mau kita petik? Apa yang mau kita ambil? Na parjolo sasintongna, boi idaonta, dia memang betul-betul bersabar dalam penantian. Apa, Inang? Bersabar dalam penantian. Godang do hita ndang sabar dalam penantian. Nggak sabar. Termaksud juga gelisah, mabiar, khawatir, seakan-akan Tuhan tidak memperhatikan lagi. Mungkin Tuhan lupa. Ise ma i? Si Abraham. 25 tahun kutunggu, Tuhan. Apakah janji-Mu itu akan masih terealisasi? Umurku sudah tua. Sampe mengkel istrina. Seakan-akan nggak percaya dia. Alai Habakuk memperlihatkan apa dikatakan dalam ayat ke-18. Tolong ayat 18-nya. Aha didok disi? Alai anggo ahu, tadok ma, Inang, hita ma i. Tadok ma, Amang, kita lah itu, alai anggo ahu. Silahkan, banyak orang seperti itu. Menghadapi pergumulan yang besar, seakan-akan tidak terterima kita yang terjadi itu. Kenapa, Tuhan? Huoloi do sude pandok. Saya melakukan ketaatan dan kesetiaan saya. Nggak mungkin ini, Tuhan. Dipasombu Ho ahu. Hira-hira songon i do kondisina on. Ianakhon ni Debata do bangso ni Tuhanta. Kok dibiarkan Tuhan, hira songon i ma. Gabe bangso parbeguan. Disuruh Tuhan menghajar anak Tuhan. Hape ndang ung burju i sian dosa ni na niula ni ianakhon ni Debata, bangsa Tuhan. Kok dibiarkan Tuhan itu? Kenapa jadi halak an menghajar, hape ung jahat do halak an? Ndang tarjalo rohanta i. Usaha kita gagal semua. Segala upaya relasi kita, kita tata sedemikian rupa dengan penuh kesungguhan, tetapi hancur sude. Alani seakan-akan Tuhan mau katakan, ketika kau mengandalkan dirimu, tidak mengandalkan Aku, selesai kau. Taboto do peristiwa banjir na di Sibolga. Kalau Tuhan tarrimas, kalau Tuhan murka, di ayat 12 nangkin, dilangkai Ho do tano i di bagasan rimasmu. Molo tarrimas Debata, ndang holan na jungkat disi mangadopi parungkilon. Alai na burju pe mangadopi parungkilon do. Alai kualitas parungkilon na diadopi halak na burju dohot halak na so porsea di Tuhanta nampak dari kualitas kehidupannya. Mungkin adong halak marpangunsandean tu angka simpananna, artana, dan segala macam. Ada 100 juta, ada 500 juta. Jangankan 100 juta, jangankan 500 juta, M pun. Kalau tarrimas Tuhanta, sangombus do i dibaen Tuhanta. Selesai. Holan dibahen adong parsahitonta i, ginjang hian rohanta, habis. Anda didiagnosa penyakit kanker stadium 4. Selesai. Na adong hian jago, pardalanna ndang holan songon on. On. Ndang tanda hamu au. Ya betul. Nggak ada. Adong. Lenyap do sude. Alani di puncak kegelisahan, kekhawatiran, dan kegentaran ni si Habakuk, kondisi na masa diadopi bangso ni Tuhanta, tanpa terkecuali dia juga ada di situ. Alai on ma dihatindangkon ibana. Ayat 18 tadi. Ayat 18, tolong ya. Tolong, ayat 18 tadi. Dihatindangkon ibana do. Laos on ma naeng tuson ma hita. Alai anggo au, aha? Marolopolop ma au di bagasan Jahowa. Lihat amang, perhatikan kalimatnya pelan-pelan. Dia marolopolop bukan karena situasi yang ada di luar dirinya ini, yang menghantam kehidupannya, menghantam pikirannya. Bukan, bukan berarti dia tidak melihat persoalan itu. Bukan. Persoalan tetap ada. Tetapi kenapa dia bisa seperti itu? Boasa boi marolopolop halak? Istri mungkin bangunnya cepat. Contoh ma, kiasan. Ada seorang ibu, seorang istri, dia bangunnya cepat, dia masak untuk keluarganya, mengurus anaknya, mengurus suaminya, dia sudah letih, lalu dia harus pergi bekerja ke kantor, dia ambil sepeda motornya, di jalan ada macet, lampu merah banyak sekali, banyak lagi orang yang lalu lalang yang tidak teratur di dalam lalu lintas. Udah sampai di kantor, marah-marah bosnya, dia merasa tertekan, kawannya menggubris-gubris dia, pulang dari kantor, tenaga sudah habis, macet di jalan. Tetapi ketika dia melihat anaknya, melihat anaknya tersenyum menyambut dia di depan rumahnya, kecapean seorang ibu atau siapa pun itu, entah kecapean seorang ompung melihat pahompunya menyambut, "Ompung," gitu. "Mama," katanya, kecapeanna i sirna. Jadi bukan dia tidak capek, persoalan tetap ada. Tapi ternyata boi do ibana gabe marlas ni roha, marnida anakna, marnida pahompuna. Ada sudut pandang yang perlu diubah. Persoalan tetap ada di situ, tetapi kita tahu ada pengendali kehidupan beserta dengan kita. Itu yang beda. Kenapa dia bisa marolopolop? Ada pengendali kehidupan ini yang saya percaya, saya taat, saya setia, dan ada di dalam kehidupan saya. Immanuel, Tuhan beserta saya. Itu yang bisa membuat kita marolopolop. Marlas ni roha, kendati datang banyak, bukan hanya silih berganti, mungkin bertubi-tubi. Tapi sudut pandang kita berubah. Orang yang taat dan setia kepada Tuhan, kita bukan karena bergembira karena persoalan ini tidak bisa kita lihat. Bukan, tetap kita lihat, tetap kita rasakan. Kita terus berjalan, menjalani kehidupan ini. Karena kita tahu pengendali, sang pengendali kehidupan itu ada beserta dengan kita. Ketika kita sudah marolopolop, ya mungkin hidup kita ini dimulai dengan kerutan. Kerutan ninna kan? Banyak kali kita pikir kan? Ya, berkerut ini, aha on, aha do goarna on? Aha do bahasa Batakna? Ini dahi ini entah apalah namanya, ini kening atau apa kan? Iya kan? Hidup bolehlah dimulai dengan kerutan, tapi diakhirilah dengan iman. Ya. Bolehlah hidup kita ini dimulai dengan dahi yang berkerut, tapi mari kita akhiri dengan iman. Hidup ini bolehlah dimulai dengan banyaknya keluhan. Keluhan, keluhan ini, ini, ini. Banyak keluhan-keluhan kita. Tapi marilah kita selesaikan dengan pujian. Sehingga kita mampu bernyanyi songon endenta nangkin, marolopolop tondingki. Bukan karena persoalannya itu tidak kita lihat, masih tetap kita jalani. Terus kita seperti nyanyi, "Jalan serta Yesus," ya, seterusnya lah. Ya, seterusnya lah. Ndang pola ingkon. Nah, adong muse satu syair lagu, Ini juga merupakan pergumulan kita, dan kita harus masuk dalam kondisi itu. Apa itu syair lagunya? Allah Peduli. Judulnya Allah Peduli. Syair sederhananya kira-kira seperti ini. Banyak perkara yang tak dapat kumengerti. Mengapakah harus terjadi di dalam kehidupan ini? Nda jotjot hita mangadopi songon on? Boi tangis hita mangendehon on ketika kita mengalami guncangan hidup. Banyak perkara yang tak dapat mengerti, mengapakah harus jadi di dalam kehidupan ini. Cukup, mau. Ini bahagian dari pergumulan kita. Dah, mungkin kita merasa seperti itu. Angka amang ate, angka inang, ya. Tanpa terkecuali, so tung dipikir hamu, hami na marjubah hita on ndang mengalami i. So tung dipikiri hamu. Kemarin-kemarin ada yang mendoakan saya, baik di partangiangan, di punguan ina, mama saya sakit. Saya sayang sama mama saya. Cuman mendengar mama saya opname, udah mau terbang saya seperti Superman. Dan mama saya sudah lama dia sakit, dia lumpuh. Biasanya dia kalau ditogu oleh itok saya yang mengurus itok saya, rupanya tiba-tiba entah bagaimana dia nggak berdaya lagi. Terjatuhlah dia. Ketika terjatuh, dia sudah lumpuh, sudah stroke, ya kan? Bicara pun sudah nggak bisa lagi. Waktu dia stroke, dia masih bisa ngomong, "Mana kalian?" ninna. Dia, ninna. Tapi karena pahompunya, "Apa? Apa, Pung? Apa?" Akhirna malas ma ibana mangkatai. Biasa do songon i. Alani dung malas ibana mangkatai, lama-kelamaan ndang boi be ibana mangkatai. Nga pasti i. Ya. Madabu ibana, tungkotna i, tongkatnya, hona ma tu alisna, terjadi ma pendarahan di otak. Sudah uzur pendarahan di otak, iba pe mambege telepon on, tong ma songon on, intor songon na hitir-hitir do iba rupani, molo kalau sayang sama orang tuanya. Ada aja, "Oh, iya, iya, iya. Ya, bawalah berobat." Adong do halak songon i ate. Ndang sai dos sude halak. Nga na songon na naeng aha iba do, naeng habang nama secepat-cepatnya. Alai naeng habang pe iba, tong do nipingkiran da bah. Ai so boi habang songon i, tong do ingkon aha do on. Bah, ai so na boi habang boti ate. Ya, dalam nama Yesus sahat mau tu Medan. Ai so boi songon i, tung pe pandita ate. Nah, di dalam dinamika pergumulan seperti itu, anak niba, ada berkat Tuhan, anak saya lulus dia masuk tu ITDL. Ingkon peak ma disi transfer langsung 25 juta. 25 juta. Iba pe mambege 20 juta on, molo 25 inna, berapa? 2.500.000. Ah, boi dope ate. Alai molo berapa? 25. Ingkon cash. Beh, nga borat da. Ya, cash 25 juta, alai pikirhononton muse ibana naeng berangkat dohot omaknya, paling sedikit 25 juta lagi. Ongkos PP dohot keperluan di sana. Untuk uang pembangunan nanti, uang jubah, jaket, uang ini. 50. Naeng mulak. Sedangkan ini aja sudah keringat dingin, misalna ba jo. Alai pintor ro ma jamita nami. Pintor kaluar ma jamita nami i, paingothon hami. Songon i do hita na martuhan on. Ro ma jamita nami, paingothon hami di tingki songon na merenung iba. Tatompa ma jolma i tumiru rupanta, tudos tu pangalahonta. Oh, dapot kuto, dapot tu. Setiap gambar yang dilukis oleh pelukis, di toruna i adong do tanda tangan ni pelukis. Oh, berarti di mudar ni omakku adong do goar ni Tuhanku. Di dalam darah mamaku, di dalam DNA ni omakku, adong goar ni Tuhanku disi. Gabe i ma na mangalehon gogo tu ahu. Adong do hape nang Tuhanta, sang pemberi kehidupan itu, na marmudu, na marmudu omakku. I ma mambaen ahu songon na margogo antong. Oh, ada kok Tuhan, molo ro pe ahu tu Medan, pintor aha hupatupa. Terus apa kali rupanya? Ma, ma, tung tangis ahu. Nggak ada. Ndang adong, nang pe holong, kembali ma muse tu Tuhanta. I do umbahen asa boi margogo hita dung marolopolop, nangkin yang pertama adalah kita bersabar dalam penantian. Bersabar. Kedua, kita harus masuk ke dalam langkah berikut, i ma bersukacita. Bersukacita. Ingkon marolopolop do tondinta, inang da, di dalam Tuhan. Kelebihan Ayub, kenapa dia lulus dalam ujian itu? Alani aha do? Alani aha, amang inang? Karena ketika berkat Tuhan itu tercabut sude sian dirina, dia tetap setia kepada Tuhan. Dan ketika kita sudah bersukacita, i do na mambahen. Ketika kita sudah bersukacita, i do na mambahen. Ayat yang ke-19 terakhir, on ma ayat ke-19, aha ma didok disi? Jahowa Tuhan i do hagogoonku. Setelah kita bersukacita, bersukacita itu bukan karena ada harta yang begitu banyak kita genggam, bukan. Tetapi bersukacita itu datangnya dari hati. Karena yang digenggam ini lepas. Tapi yang di hati ini panandaionta na tangkas di Tuhan i. I do. Jadi gabe margogo ma hita, didok ibana dison, Jahowa Tuhan i do apa? Hagogoonta. Wah, margogo do hita, inang. Di tingki kita adopi, kita mengalami ini, mengalami itu, mengalami hasusaan, tangis so, sahit ndang marnamalum, hepeng suda, dakdanak songon on, dan segala macam. Boi do hita margogo? Itu dia ini. Habakuk memperlihatkan satu contoh kualitas kehidupan haporseaon. Dia mengalami kegentaran, kegetiran hidup. Alai didok ibana do, Jahowa Tuhan kita itu. Tuhan i do hagogoonku. Ndang boi margogo buti. Ada levelnya, ada tingkatnya. Na parjolo nangkin ingkon mampu do ibana bersabar dalam penantian. Bersabar ibana. Tung sadia leleng pe hita sabar. Sabar. Karena dalam sabar itu kita akan menjalani proses Tuhan. Proses Tuhan. Dari proses Tuhan itu gabe bergerak ma progres ni Debata di ngolunta. Gabe dipatudos ma dison, da, dibahen i ma, dibahen ibana do aha? Pattu. Ini tudosan. Pattu. Tudosan ursa tini. Ursa itu biasanya dimangsa atau memangsa. Dimangsakah dia, dimangsa harimau, atau ursa ini yang memangsa harimau? Dimangsa atau memangsa? Dimangsa. Nang pe songon na lemah berengon, tetapi kakinya itu kuat. Kuat ibana songon ursa tini, jala toguonna do ahu dumege angka dolok-dolok. Na naeng dohononna, dia mampu melompati satu batu ke batu yang lain dan menaiki bukit-bukit. I ma hagogoon di hita. Tiruan na dumenggan dipataridahon naposo ni Debata na margoar Habakuk. Naeng ma tiruan i sahat nuaeng di tonga-tonga ni ngolunta. Dipasupasu Tuhanta ma hita, dipasupasu Tuhanta ma nang hatana. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma ale Tuhan di asi ni roham dohot denggan ni basam, naung mamangkulingi hami. Godang do ale Tuhan angka parungkilon na masa songgop di tonga-tonga ni ngolunami. Alai diajari Ho do hami, diparmudu-mudu Ho do ngolunami. Asal ma hami olo unduk ro mandapothon Ho ale Tuhan. Ianakkonmu do hami na hinongkop ni mudarmu. Alani porsea situtu ma hami ale Tuhan, na Ho do mamasumasu pardalanan ni ngolunami, mangalehon gogo tu hami marhitehite Tondim. Asa manang na aha pe masa songgop di tongatonga ni ngolunami, manongtong ngolunami marpangunsandean holan tu Ho. Pasupasu ma saluhutna angka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton di rumah sakit nang di bagasan pemulihan di tonga ni bagasna. Ampehon ma tanganmu na gok huaso i, na sun lambok i, mangalehon hamamalum na singkop di pamatangna. Asa boi saluhutna angka ruas ni huriam manguduti angka ulaon nasida songon na somal. Pasupasu ma angka amanami dohot inanami, ia angka anakkonnami sian mulai sekolah minggu sahat tu naposo naung dilantik. Songon i nang angka panitia pesta-pesta na pinamasa ni huriam. Pasupasu jala pargogoi ma nasida. Asa di bagasan gogo na sian Ho nasida, di bagasan unduk dohot serep ni roha mangulahon nasa ulaon na pinasahatmi marhitehite huriam. Gabe peleannami ma i ale Tuhan tu adopanmu. Uap na hushus ma i di adopanmu, las ni roha nang di hami. Pasupasu luhutna angka panghobasion ni huriam. Asa marhitehite panghobasion ni huriam lam martambatamba torop ni ruas ni huriam mandohoti angka parmingguan. Pasupasu nang angka parhaladom. Pasupasu ma nang angka naposom, angka pandita na marhobas di tongatonga ni huriam. Mangasahon Kristus Jesus martangiang hami tu Ho. Amen. Tapuji Tuhanta, marende hita, tapapungu ma pelean na dumenggan tu Tuhanta. Jesus di Ho. Tatangiangkon ma peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan, dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen.